Ok, ajde, zdravo, Šukara, cari nege, i pozdrav tu mege, kola su pratine nam ko Roma News. Znači, izvini najmen, baš jakva tiknu za kasnije, te vajkera, ali tamo opravdano, pošto vam ropalo demo si neko live, ker ja tari Šukara, tema lafi. Sar bi trebalo očo rolete pomoži nempe, koja su te nek bavi bubli tema, svati najale skiri duk. Svati najale skiri bolka so itali, znači interesno tema, ker ja odemo, ama džave, ameno roman, ba neket najete svati najale. A mislim, samo maškara menjete, a sami, ama neket tena pomoži namen je kje. Egar, ajde, zdravo, sari dege, erat po mi safiri momentalno na dikena, ne samo man dikena, ma medikava, ne? Kovo avencar. Šaj tu men, znači te споделинена каја страна, те споделинена каја лајф со ова керлапе. Ајде, веда ка споделина в коде са де групе. Лајф шекил ка ви кенопе, пошто в кола мару ми са тили. Значи, споделинен ове на менцар, нели, ем, суски ка ви кене ратик шукар забава, споделинен ко групе, споделинен ко тумаре профилија, споделен кај магија, важно е рато. Соске, соске е рат, зеро тема корона. Значи, зеро тема корона. Ера джа е лаке. Лайф он стејдж, Рома Ньюс, хем Амаро ми сафири тано, о, шекил, шукар ти рат попхал. Верти ке да ти рат. Егара, бакерен манге, дали шукар шулена, е, шекиле, дали шукар шулена ма манде, кавана се живамате, манге, дама кате, окей. E, che gara, posso guardare di cavo commentare, perché ci tenevo a commentare, ne vedi? Oh, posso te. E, che gara, non ci posso fare né che Giarena o commentare, che si Se la cavale. vuole più fornato. Pozdrav Miko Tukeda, pozdrav Sari Nege, znači pozdrav sad la kola su priključine na peamencar kola kava live. Znači ta opravda ne pričine ari za kasni gem, va na gem ko ej na usati, ama ke ej na gem bišu pa. Uj papa, še on live papa. Oui, d'accord, je vais prendre le téléphone à Edith. Je suis en live, je peux pas le dire. Et regarde, la lèche, la chicha. Ouais, je vais chouquer. Et regarde, allez, quand on l'a fait, à quoi est-ce qu'il y a des gens qui quarantinent, parlons, parce qu'il y a zéro corona, qui est là, mais qui quarantinent au Chaveda, et si tu as quelques barons ministériels, quoi, sont écrits aussi, tu as quelques interviews qui sont là, et na quelqu'un. Егер, шуледама, супер, значи, пробеги марите кера птишина ко кер. На шунгела мукер о гладиатор. Еј, о радиатор или о гладиатор? Ајде, ласо да шуледаме, појачнем тумаре гласија, значи, таро тумаре телефон. Мукер о радио, радио, и плоча. Егер. Емран Мустафовски е рад, значи, ме одлучим јум... Адриано, козам кане гирине, джабе, палека кера тоа. Дига ка, на не те чува, значи, о коментајра тари корона, ола маш карте се нека пишинем тески. Еке, дек прибера кана. О кем че пучеламе, со и тема авди. Авди и тема е тари, значи, ми са фири, пошто квајтано ек циклу старо емисија која су керавале си неан гледер, значи, карши, карши, ке пале почминава два карши, карши. Ем, те пагао мразохари тари корона. Значи, надали се тенеат улан или предлани, пагле мисто агаро мразо, туја, ке да сини јација баше Абдул Басир отикно чаво со сини. Ове, ове. И пеѓе мајде ти си дари Аллах мисле мари ши веста. И исто агар ерат тута за шукарат туке да Адмир, поздрав стари неге. Адмир, поздрав. Авдие, авдие едноставно ке рајам гелафи со сема нешто ја вер, мате, мате кува кодова, ма пали да вери на Адриан. Добро, му кемто Хари Коркури, мора се ти шабе пханаку удар. Егер. А кеја кај тали да чео проблеми директеска? Шукарат Андија, кеја мен да сием сар комшије ко конфинмо ки Белгија од тај са Харлијане ко Олту Меге, тумари изолација ту Меге, да? Фатка с радио Земун или радио Виво Шуткакоро, седат, седат, поздрав туке, да? Шукарат Чавален, шукарат Азир Селими. Егер, ајде, споделен на кова видео. Аш ме да на споделен ју, мој кому профили, со скеджаја таро Рома Ню. Не делен ју, ма, ма кер ма на дикто, на дикто, мена лава гревија. Значи, ме паре кај крафти, мена лава гревија.
Жаре дека на мангалате лав греби у крпите, ке ту си јамо прау, ту си јамо метикни паскоро амал. Ту си јамо метикни паскоро амал. Так, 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 пака те жива си. Наве, пока ти усвари ке. А, па на штија катар ке рао? На шти? На, усвари ле леман да ро чавио телефони. А да ја пробуваме. Окей, ајде ка замоли на сари не на кошај. Едноставно те керам гелафи, да е ништо, со жавта ме. Ајде, споделе, значи, кога рупила. Телине на Олинко, тери кола ме праве скри емисија Буд-Буд повише, ем ти джалес ке најшука, пошто джала да джануваме. Ајде, гар, селяме джитуте да адо селим, поздрав туке, гардија не ми шукара тумеге, ем праве скри шефке теске. Гардијан, авто му име. Нали ја кого гардијан ја шикава? А, джанавале, ја. И сили не во нешто. Фатма Мустав Суфовска, вие зеро корона ќе раја, значи. Е, шефке теа. Реја, поздрав му прав. Сеат, поздрав туке да му прав, барно селяме чаваре. Поздрав. Егер, ај, значи, ја нека на цар джалазо од почеток. Поздрав, поздрав манге, поздрав туке, поздрав во колите. Поздрав, джисари менге. Пошто вајде ти. Овен са сте. Ајде, ајде, мај мате во динал ме, ајде вакер тука, пучина, ајде нешто. Па дека кана, каджа прво дек циклусти, значи, ме ем туа рихема, ја не, пошто таро лани берджија кана ангян бут новитетија. Ем, после ка пучено ла, ема мен ка одговорина, туда ме да ка одговорина леге. Ајке поздрав джику Ивче да мару прав, селяме джику Ивче, поздрав. Овен сте, е, супер, кај ги позадирам, утерам ги музика. Шикар, а? Мам грима да туба само, пошто преска ке да кергемо... Ајме, че ти дава туве, одма, бе. Ке кергемо тести, значи... Те дат поздрав. Фернандо, поздрав. Значи, ако вака на мора да ти фали намен, да, ексклузивно само ко Роман Јус и си ја кава, значи, кој на ту мора да коментира джана директно. Оке. Извини. На, джанава, се тани. Джанава, што значи, познато мануш. Аша ја нисам ти кавату, сум паре кубат си настава, ти камера ка нам шабдили, а ја ка нам ти кавату, ја. Ега, шефкет те макерам ги, значи, маја јек бути со свиджинома, пеки туте, значи, нака на те макавту фарба, боја, ла, лафија, на жна, со пеки кавту ке кепи, него, ту си ја нек бут креативно чао, значи, маја два бут свиджинома, пе, хем, диклян која вера нација омашап, Значи ти ја дека ту произведен ја, не два само кахувава. Значи ди ја вер нација, сар месо ди кава која вера нација после анавале ко Рома и ди керавале ко Рома. Омашап. Сара литки ја деја идеја, те керео прво омашап, која со следки буди клоп по Ютуб, ем буд успешно. Джане, буджане, нек... чак што више ме поправи навален сине, со скена мога некој те сватинамо Харико Побаро, дека ме изводим ги сочен автосо, ака идеја на ова меда дикли ми ја веренда, та ространција од ова постои нова, па да, фу, доста време. И тоа ке рафтке право манглиум цело време, ама на кергиум. И после, ајде ка кера, шо в масе гело, додека сме ми го да ме шо. Шо в масе, мете вера. Хем, ке крај ка, успешно сине. Окола дуј, тоа ке рафтке ко дуј до ме шо пи е грешка со кергиум, Е, а два магнум да те почавту. Значи, од дуйкел машап ши јан ле, ем пала дуйка јан. И ка јан ле. Значи, сирету проблеми ја не саве авторско правонцар или со сини бути. Ало маге ки возинава сине, ало маге ко телефони е порака, ко те со... И сите ко Ютуб со шај некој те жаринопе, ја чорган мелодија, па шавдо нешто, ја тексти. Ме нормално накерао преко телефони. Ама на жена Соске од ова момент ја прагиум, ем искрено на керао фино башко телефони, и ки крај капина ајка Бришинав, керал данка дикав. Азирав са само фа. Маче ти го коментара. И, на, матева керен. И, па од ова, кога лјум кере, тоа керавски право ме, значи, тотално Бришингиум андрал. Ем и на джан лјум дека Бришингиум. Джане Соске право керао тке и ќе апликација на Кергиум буди поуши ко ПЦ и од ова. И после си Кергиум пало не со време, од ова потошто сине, само мена че тингиум пало од ова не со време са свати ги му саработка. Од ова сине сар некој тоа кера, и сите понекоја шо керала, а, Лелјан Мандар која шалите дели нао пари или па
овјуз, нешто кола, и ту шетак се птерине од ова, дали те дели не леа, или ти калеа да ја музика, или те поправи не до тоа кере, на, ака ја музика умрита ли керди, само лели идеја од овором, од овором секунтија, и ништо наш ти керел, але веам. Еме од ова пало не се овреме кергиум, хем насине не се проблем муклюм. И пало од ова послепена, суске на муклюма гледа, суске буд си нема пишиме, коментара, синема пораке посебно на кој се буто до ласари на овоно што се пиши ја маге соски калган шукар сине му камен магајте шу на на пера ген панда лево дест и после конечно прете му кава кава айпи на ока чело до вода Адриан, джене, то Адриано Дженесар овало до ова секој пејачи со керлописки гили керлала и сине каске најте свиджинопи, сине каске касвиджинопи и сине каске пример таро сао гиля јека по година, ле мада никат на шунгјате гиля од ова јар, нормално, саркаски или војля, кашу но. Да ти не е Е, од трито, Маша, значи, одлучен јан те кере ориентал. А јар на рекон јан, не ли? На, пиш, на, намерно пишен јам ориентал, со ске тешај, када каро деко јутуб, те, ага, те правите. Значи, ко прво да си не е ориентал, не се гиля. Ја, ја, сире, ајке, значи, омики извирено на пеа, мајам да кана само со почмингем, на усвара кета ме мики скоро, поздрав, ени стуке, да, извинама со кастингем, ко састанак, поздрав, Анди, поздрав, Шекил, поздрав, пуке, да, мики, поздрав, Сали, е, а кана, ко трито, Маша, дакор, вала бе, ферм на порт, мерси. Изон касе, ко? Ола, ишно на пагле. Кама равле после. Ишо е на пагле. Ле, ле, о, Антонио, добро ми че, ајде дја. Е, кана, значи, котрито маша, пласирингянто тура те лакера, кана, под наводници, Сарамаре, Амала, Хайла, о Биабджије, значи, о Пеачија, о Биабджије, значи, Лелян, о моментална хитија. И моментално... Ту опасно си. Значи, би си ваќе мела колава пуране гиля, шај на Еодор като шундо, маша, козол се на гиля. Грешка, пазин, бутов со сто со ваќе реа, мислим, е креативно идеја, лево десно, ама понекош ма мишат е грешинал, на сиам сари не најджан деа. Бут значи нела да исто, окей, секоја гилиша ти ирана ова комо стил. Ама бу значи нела опуране да гиля баш кер гуме Микија Лафи Мангаотар и Айгара Бент не се буќа ја врча не ти ирана влен. Буд шукар, ту ќе ти ирана мен пале лезен десо ске буд мера кома ту джанетар и Айгара Бент саве гиля и си која дава време кола со бари идеја си не која дава време. Пази на кана Лукмо манки страна, кане и си потерне да е кео Реани, Фердија, значи од човек креативна со шај ди кеја јек бути, те ке редеш. Ама кога дава време, кога дава време, значи на си не одобором англи музик или о креативност, од човек ке рена се не нешто, вау. И кога ди кеја ке нава ке реја, хей, интересно е, пало козон берш, а? И те ла да ла, те ке рален хареко модерно, е те потерне генерација ке со вопшто на жаненален, верима дека Кој зорси? Аки и мери почела, ка скоро изборот, значи ме да вам те почавтут. Кој били нелатки, дали ту коркори пример? И те кипа, сега представенески сито е кипа. Ака на кој кратки, ме били нава, а бут поможи нелама е Алексе скоро дат, о Алекс, поготово датле скоро на жена Осуска да реча ве и си амен, јек сарва ке допад ова, кој исто време не се букам мислинаја, Значи халеваја ме бучукар, када нешто мангела само со вакерла манге, халевавале, ме када вакеравале ске, абе, без се не објасни, ово чово халевала, и шето кратке, хем бут музичко е тало да ова, и со факти, чово, значи, би авенцар, дешу панч верш, упредер, и опоможи на лама доста кокова, иначе, и о идеје сар со, ови, и екстрана тоа кера, че вела, мани си ми тортов, че лама ги ошлак, и ја готка. Ема ја пшинала. Дикака на манге со ек интересатно бути, аке о Микела керала конекција, значи сите шукар конекција е Орханеја. Поздрав Джемо Туди. Значи, ме аке пример Джемо. Од Орка Берш ме кана шунге музика, нели сар диджеј, сар кова, и джанава, значи, о битрейт, и брзина е, гилакири, о ритам, те мангаја, те миксине.
Буќаџанијата, Адриан. Сара неа ту, сара неа ту е да ја бути. Пример, различно темпи е, од темпо е ги регер, нели не сави 132, не сави 90. Ој, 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 ој. И агар те анела, тоа бут мило е канеске пишуваме. На што неа сави мангеа гили? Пример, си нема не сај гиля ко, ко, ко меша пија со маглюм телав, ама заради од темпо сар со лакереа на, на што леа. Значи, на што понекогаш те ле, ту сави мангеа, морате раке, а, уке кај паринува, или по која паринува, ама на нешто жи гили, кала мангеа ве, але мора да преку обид од темпо те те дике далека парирено. Оја ма ту ту лерен сата крафт ќе ака на не сало актуелна гила кој што е пак на пеле кој што ала кон BPM значи на не са кој исто о форшпила кој ќе лоти кој спремен лоти кој сушки пазин ќе клинија и тани значи оритам тани ќе клинија а сменинеа стилија Орханеа си неамен Оман гля, е трито мешапенските океравтке, оман гля, але едно състовно право, оман гля, те кера свако гиляке различно не са, те шунлео, пена окей, исто колу шукар, ама најните личино сар мешап, у мешап джанова пе е трито, ама те че разна гиля, то те пари, то интересно, але бе, и пена однака кери ек, ама палал, че варите идеја, креативно, и от човек, едностално, Але опе, наставно, джанула со, а и палева ке раотки, ранама кода со, када нешто манга, па, си нема нек моменти, ки е гили, која си не одеја, ки ми снава шопинг. Ми објаснава леске, објаснава леске, чуди нолама, нашти але олама. Дикаме ши ги лекара. И ми овке дола нешто ја верби, пале пенава, намокла на некава. Оф, ама са рач, ач ме, овке дола, керала, пенава ќе мучи нето цело време. Јов на на мук маги керала керала мучи нула пе ира нула пе мале пенал на на не одува соро да ја маги со маги абе було чане ја пенал ачки ај ари шон маги мук одува иран ту ире лафте објаснавски па со на вакира па пенал ту на мук ја маги кере кога ми дека буте иран ја пе пала дова бам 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 очо ав ја ма одма значи си бут чане ова сар Одуј Алексеја, о Алекс пример, силе бут пратинели модерна музика, со не се буќа хари од дат не интересинале, на, со наджанула не интересинале, а па о Орхани, Алексеј скоро датов, хали овеја дијава, очо джанала поискусно тоа, кера, тари пи фамилија, музичко исто, и силе бут различно не се буќа со двој шукар. Значи, кера мишнеја са два влашка. А Чилимко, аква коментара, кек поздрав, Джико Амаров, Амало, Амаров, Хало, Агрони, Мешајте ва керапка, шекил си не меги прва машап коктелија со снимиња пред Бишбеш. Ајде, ака намете по чафту, дали се ти неја ту, кова си не то прво машап, хем којем кој кергемле, лик значи поможинава ту, којем кој кергемле? Ака не, значи ти да мака че ти нема. Значи, пали ке ола, демите, харите гординама, а мене кал гам мешап, па напред Бишбеш, хари цетин, мамете ме равна цетина. Ме, искрено. Ме, ту, о Шабани е Мосефо. Хајде, ана ма хари попаше? Кеда кергем се нели ме Мосефо кобајаја, ме на рапера, сем се ме рапинаја, а ту е Мо Шабани народно ги лаве на снигири. Пример, ајде, Косефо мора тој на лагила. Ач, мислим, те на неја кава моменти, ач ке хари. Стим гам кобертини. Точно. Програмини гем? О Шабани ги лавала сине, После мете ламаде нели керао си нешто индиско. Е. Иначе нава дали ту или о вакерген, абе со на чивеа леле овте керал диксар керала и ме уштингум те керава нели. Е, кај, беги са рецитација керава си од тексти. Готов, готов. Со керена, сар си да беги или кираджија, таро рамко, ај се. На се тина, ама. Сергјупе. От Ернесо керена, кодрумија пирена, значи ме са рецитација керава лесни, туме одма, а вена сне народно стиле. А два си но прво маша со Гергем. Ме ту о Сефо, ем о Шабани, Шабан Макс. Дали о Шекилка кел нешто таро прегила или пак и силе нешто само јегили ем којата ни тем? Је кучива ги. Ај после каму кав нешто не вома да маше. Шекил му на непотребно те Лео Ленгере гиля, те кере машап се тути ситу пошуже гиля. Ама на, дикака на гардијан, као горнавке ме, јек машап тано ке да леја таро повише пеачија, Ленгере студија, Ленгере гиля, и ту, значи, спојнеја Ленгереја, значи, јек цело
je koktejli, tak je sad Anglije, koktejli 90, koktejli 60, si nemam, ko kasete. ja šekil the best ko sveto, pozdravi si tutari da je ta Bauman. Šefket Osmanija, agar Bauman pa šefket mo pa tu sijan jek socijan unapred, znači isto agar Amaro pralo ečo, sakva so kjerena tu mentano 100% hitija, ima meno ternetaro Roma od dva mangaja. Дике од прилика од Шиване са рола джана интернационал, од Румунија, Бугарија, а јар само дале, пожелена туме ге са најшукар, хем само дале брат Шефке. Значи си ту поздрав таро Шефкети. Ма ге фамилија Шефкети, некој са сто бута, кај... Добро, фамилија фалин ге му иначе, не би фалин ома си. Кажи фамилија, джане со као кера. Шугара. Джане со као кера. Насијум само Мейлио Енчо или Алекс, Шај амаре да чаве Тархани, Бернати, Безразка, Акелен, Про, Самандингю, Сари не шај. Вердија пишинал на Бучуже Гиля со шај, очаво, исто те пишинал нешто, со се маја вер свето, ко те сока разликуј на мен, ка ова паше со Србија или о Албанција, погото ака на Чибане, значи ја вер скрос геле свето, само со, ај, екстрана сватинавален, екстрана критикуј навален, ама палео кера екстрана сватинавален од Тарза Висинена, Дике на буто бијава, хем со... Ово те е години... Ја, двајта на лингур од пазари тева кера, значи, од тези гелинг релајта. Дик ме критикуј навале на јавер начин, позитивно. Пардон, ту ако кер ту ке бијавен ге, ту тар зависи неја. Ама, ту кер нешто јавер да свето, дика га на етарханенски регили со кер гјала јексар пари позабавно. И што ги рече човечки, екваш милиони, ама нешто шукарте шо не. Значи ли си лепе пе забавна буќа, да кера пе народна, хем и кал гјаја кал Исто Алекс керела, па со ске мате керен сари не. Сика венту ме нара, Господија. Господија тој е нари побарвале, ама побарвале. Кој шукар начин мангавате кера, воје. Тој е нари појаве. Со джанав тези. Маде моди ке ба гјар, ама саркаскири војна, ка на секој джанова песка е со тоа. Аќе о агрони пелна синтесайзер Ямаха аранжери, на агрон, бахерла баш о прво, тега ние се фос сиделе И3, на И3 или М3, И3 сиде. Корт И3, значи сиделе. Сона керея ја килаија гласко чаво бурах, чачак. А, сона керея килаија и ту гласно стал Бурхан Чачак. Опа, на джанлюма кава таленти ки тут. Поздрав, Орхан. Ей, јар, поздрав Шекил. Мичај, добро ве, рад ми се надека и тано ти рад. Значи, најте смети нема. Никогаш на смети нема мена. И смет, поздрав Тукеда. На грешка, брат, ме фалинава то квалитети, джанеја шукара, и пак поздрав фамилија. Чачак, вајте ке фамилија, значи, уште. Ево, ја, чаче, фамилија. Еја, Јохан Хеди е здраво мопсал, поздрав со Кереја, ке моментално Кереја лајф, Кереја ке мисија. Еја, ке на колајта не те, усвари на ме, пале капу чапту е здраво. Соске шепките на Дикајле ко Романе бијава, мада и си ту буд понуде. Леле да кавала, кава прашање. Соске шепките на Джала ко Романе бијава. Соске не омагава, а... Извини. Ка Рофол Миринав, значи пошукар формула како ќе раме пучи. Баскетски пегив соске на Джаја ко Романе бијава. Соске о Шефкети на Джала ко бијава, мате мислен дека Джаја ко Чибала неко ко Ране, ако Романе на Джаја. Значи соске о Шефкети на Джала ко бијава те гидава. На Джанава соске, на Мангава, на Джанава. Решим ја панда одавно, на ко бијава, стопари, на ко бијава. Значи, решим ја воопшто те на Джавна стапија, хем, ајде, на жена козом таро дола жене со викингема дикена проти звини на отминге те захвали на отминге со викингема акала последна реди ми масека со ја та одлучинг така еке баштира на пале кој ко Орхани ко Алекс цел група барокоши ве манцар со скесине присутна ко не се со викингема не се бијава абе рад очекам арен пе манцар абе со скене жеа ака ко значи Бари холи, ама на, решингем те начава е. Еќа кате да вакеравале дека начава те ги дао, молиновато ми мави ки нема. Ако случајно некој си не реко плани, аќе јавно вакерава начава. Аќе ми чаја ке наро. Добро. Па двајта ли и каротина? Што водно шајте? Ај, а чамај? А чам досија, еќе, шајте уште шекил.
Pozdrav ti Sari Negera, tamo mi sad fili ko karši karši, znači live on stage ko Roma News, dvaj tamo o šerketi, o šekil, koja su kad i kakva je sati vreme, znači počmi gemu ko je nate kvaš, pa džiko dešte kvaš u sati ka družina men tu men car hemo le, kamu kjela mi gari taro ponevo. Vo repertuaru je taro pene vegila, mi bal uštinja, eke ja. Шај тоа значи прашај да те пучен оле емца со магина. Еј гер ме качитнали са ве коментара. Бут бар доко романе бјава ни клумо спот или скоро. Еј гер, поздрав ќе ќуте агро, значи добра, ме се има да егере рати, значи су джа најаме, не су шајте шали на ме. Во право Андреоно, ме ако шавама само леа соски одбинела о бјава. Ме си ум леа нонстоп, оману шаја ви не на пелеските, па за не ле овна магела. Мела дова кери умлеске бут пути, ама шај пале пошукар избор на Орхан, на Магела, значи на Викела пек кој са вкос свету. Шепке са жени генту на джаја ко наста пија шала. Мауа в Шекил, Мандесијан, 2 август. Поздрав Андреано, поздрав се на Тукеда. Шепке Тосмани Авдо, браво, шужи емисија. Поздрав Тукеда, значи поздрав Сари Неге, са лако со Сиена Менцара. Вие решен ген, значи Ари Тикава, ва теме, амендара, ва. Мада Сари не сен ти карантина. Сари не си ем панле, ама тикава, алла теме тари амари годи, ари корона ем тикава, о вирус, значи амендар тари годи. Ја да лес ге рад решенгем, нула корона те керал пелафи. Значи те керам ге шепке те алафи, која со моментално ге воте те ви чел печија. Сигурно ке дикена на хова, на нета на те, штом ки рано пе, значи ме покручи на блепале колај. А иначе, тоа крафто ме ге таро Рома Ньюс дека и поранешна емисија со джава се сокеравала се не карши карши, а на кого значи ексклузивно пале Иранела пеко ко Романиус, кој се сокакира јек пути ко курко карши карши, ем ајке баша два пучи ме датано, таро сеати. Андријано, дали емисија ковол палем активно? Оја ковол, а два канала кирава, ле, значи карши карши ковол јек пути ко курко. Ем на само пеачи, ако ве значи пеачија, манушата тари култура, докторија, манушата ако ве тари политика, значи таро секоја област. Оја, че ја да ли коматерија, каде ли? Да, како шпе да феја. Ега, поздрав туке да Роберт, поздрав Сари Неге, ајке поздрави дома са е госто. Шукур Шепкет со аква време мри тикни на родила Чучи, на жена 3. На, дик, бештила ја лакери мама, ама и си моменти ја, ќе не, требала одатари. Тапе свири на опеке канана. Нама, тај графки, значи, ама реч, хаве тане, а јар штелуи ме, Романе, хасиум ко телефони керава нека сарлап. Напротив. Напротив тогаш. Тега не таре, најактивна е мут активна, таре, или ко пишиве, или са нешто магена ти пучен, тека. Чаче, чаче. Ајде, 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 харите, джа, задо, чаве, хари, по-интересно тоа. Тале, поздрав, про. Ајдете, пучено ола со магена. Ајде, значи, ошепке ти правило официјално о прашање хем одговорија, ајде, да се значи прво коментари. Козон берш пхиравало о мустако о шекил, таве им рани мудар. Да, не, како мустако, кај е брадај. Но да треба ли е пхиравало си мустако, и мустако таква жанеја тоа, Андрија. Еки ерзума, ерзуман, усвари, Рамич Факерола, родена пажна, очавеа, бајтано точно. Со скипак, еда деско ромири се медијако ромири, стано не за мен било свето, а баджа не аре аменда, мада дон денес баре си ем папала, понекет фалинела, ми ја дава сојтане аменда, царем со напуштинге аменда, колко аз весел сојтане. Ја дава, аке пучиве, мате разочарнаме, скиди кава медо, шерхети да смени гема Марифаца. Дали оши килтано само пејачи или и силе ја вера да позитивна успешна буќа? Цуки тој ќе нема баш шукар од Олески ме опуча са вкорешто. Тој ќе рафта на жено? Со ми се ја тоа, Андрија? Абе, дека ке на месар со джанава ту, значи со ске ме фали јуту, тоа нек баро, кога фали јуту, мати кој дека фали на ту, кој што сијал моа мао, ме сју ме са почаво со дава чаче пофалве, манушенје кола со заслужинен. Јака на пишингјум, јектаро прва артикли, ако Романи со пишингјум, не, а два си не тута, значи Шекил, јектаро најкреативна чаве. Соске, на сијан само пеачи, значи ту сијан композитори, компониринеа те гиля, значи гиринеат ке те мелодии, пишинеат ке тих се да чашто више корпори, ке дајтаре те гиля.
Хем си имам бут яко, значи шайте, ако ќе мате холяна кара, ние ме правила кала со исирен видеопродукти, ама бут яко си имам ко идеи баше оспоти. Не, всъщност. Значи, видео едитинг, ту коркори адла кереа, че коркори монтири неат и споти, ако коркори кереа лут, коркори кереа и колорация, коркори кереа и анимация. Значи, са коркори адла. Байтало е ка, татева кера, е ка, баро квалитети, кито си. Еке цуки, мисля дека отговори ги. Кога вала цуки, само еке ти плюстава кера. Кога те правили тема, мо право цуки. Кога вала мантар колон, а од изет, изет учел? Изет, овса с тоа ма псар на веринава. Соске, ај, као кера вие, ек, со не саве ма шенгева, кер ги мо гласо, ги вала супер сако, da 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 Migena. Migena, е. А да ја гили орапери, много. Орапериите ми ја значи леате керава, као керава ти ми ца лафи и си штар панш верш и си. Оа, оа. Треба ми ја леате керава, ем до искрено на седема чаве тогаш. Хајде колон дон, ка бичав ке ме виза, треба ми ја виза своджан тоже галиба на седема националитети, не жено. Од Бингјум од ова течав. Те охалават мен, те ме дома да ми дај, че че од Бингјум е ми нагелим. И значи, ти ме дома моменти да од Бингјум од ова колон да течав, па лякава. Значи, шутиринген ти стрекја? Значи, че од Бингјум? Да. Да, че нема дали си не стрекја кога после да бъдам. Са си не, кај си не ти годи, после на жена во текст и сержала. Аш, одговори ма ја прво, дали кај неја ту со на Керам ко Лондон? На, на, мете ме равна. А кај накал Керам ке јек? Ако ату баш у Гарджанеле, шај Хари кај неја, ама со Алјунко Странсо, со ске туѓа неја баш у Гарсар почнгја и кариера теле. Значи, те ја чував сине, веројатно скрос и ја вертанковав сине. Ja. Не мора ти кравле кој барола фија кава, ама ту джанеја баш шука, джанеја баш. Ако ме, буджере джанеја на два, дека ту си јан сине, о прво ром која со кујак и гаджикани е страда, која со почмиѓе, ова теја веќе керен туја дуетија, сар калиопи, сар ла, па на нужна, којем кој сине. Ајде, кратко дело тари гири, кај сине ти го... Ово ми насети намо о тексти, мете ме, ваќе позвам. Ако пам тери си. Ајде чите на кога морате фалеве шекилем фали баскетата но соски силе дарва ти размислено да ја верчане таро ја вера мануша увезе музика им споти браво шекил ем туке Адриано поздрав поздрав ем пофала баш и тоа речнико прала се сошунава деш берш капене ера ти херлија панда ек бути ти бути овсасто да овсасто авде на женава соски ама сар бут посебно фалење нема овој состо А ке о Даниели Пучела Шекил, дали некогаш кај каве не са вигили Ервинеа му прав? Джанесо, мена си унесао со ова на мангава, калеа бири нао или на, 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 ку. Било ка се кикава него, Джане, месиум искрено, мена си унесар хари ја верате кера, а? На, мела керао, па кој ма гела некој лено? И си амен хари ко пеачија, је хари Джанесар маана, или ко поздрав, дали ме кавав те керав тија здраво, или диклумту керав ма на диклумту, или па соске ме те пучав ту те керав тија гили, ту мам те пучема, и си харија дова. Минде, кој ма гела нека голяно, гале ма мео керав и вистина свој. И од олеске, нача нава, на дека нешто ервиде и сима, ови мо прав баш поздравено пути, дикламо ме којот бијав, веќа ве, на, на, на. Вопшто керав лав, вопшто. Шај ги веко, на само леа по ја веренца. Али Соски о Шекири на наступини нико концертија, забаве, романе, балија и сире доста сили Соски адава и сире таленти. Ке сар прво као керав, о Фудо, о Адлани, о Фудо па на очел само со почвингја лелате викинома, значи бут викингема, некој са сте бут поздрав Джиленде, ама со джанав тачи, нама джане, Адриано, Амаре, музичајра, джанена дека башавена песка е по-народна. И мете ги лубленцар, ола ме гилена джанена те башавени. Ек дуито, те джа, хем те кере плейбек, од ова више нам мангава.
Значи, онардо понекогаш навена само те шуне те гиля, те шуни баске те гиля преку CD или а, USB, ка шуне не си не кере. И те джав со плейбек те гиляв, нае, на мангава. А те джав, коне со бияв или сарвики на ОП забава, па те кере чекинг, ола веч, кер ге песке по чекинг, джане од вас арджала. Значи, буту, на джанава, на, решингем одавно ем, Агер качо, отдавно решим има као, фу. Окей, еке, от тук е пълна и сима лескери пурани архива. Епа те би чаме. Мали сима и архива туя, амала со, со наклян бут, со шуже моменти си ям, си нямен, два, и си мама. Еси, извини само на музичко кариерия, и се им държам вути. Ака не си е дуй берш, агер нещо, на чина гим букая, со пенге хари меда, телайк тикна отмор, ама дик носи не дуй берш. А иначе, оја, керава си не буте, ем плюс керава маги ми музика, ама керкин бути дешујек берш, ема кана хари пауза. Па, од ел джанела, ме му кава и девлеске, кова става ме плајна, са сора дава, ек дел джанела, ем крика. Оке. Ени си пенално, шекири баш и музика, ем баш од текстија годитало. Ени со состо. Поздрав Джико Шекил, ме олеске со дикавале морате асап, джанавале бути клуб барилум ленцар, едино конкуренција со сире лескета ро почетак, а маро комшија о амбад и има, едина манушат со перакија на цифкари. Ајде, раскажи нам ќе поздрав Джико Шекил, ме олеске. Да шти че шивјати та комшенцар ки конкуренција. Против, а, да шти, да. Ова е ме комшија и стално се не поведине. Не, акала, со Андингјане чаче зора лепеа, че и на есо това кера. Кана кере ту е модехран, Шекил. Това кера, тке, очо шај холјангја да мој ге шај на, навери на, не асав кочо. Аджи кере ламандар. Одури во кере геа, че не со мангава која да очо со... Значи, нава која одехрани? Одехрани, го очо со Керала Дерсија, Аха, окей. Значи, ов магляма царе киля и ја, са сине од догор шукар, са фино, ама пало од ова со екстрана со тинавале, сиде понекогаш коментаира, не са цидене и чип, про цидене, але, па, пало од ова дури ва кергја, те на магланда, срвихи нопе, иля и ја, те магланда се ја верде и си макев, хајде ка кера, хајде, не са, бара не са у проектите кера заедно. Вакер ги му хајде кара кав, ем дон ден е са ке шај очува джикерова, шај полјан гама ги извини на ама тери клякова, ама калав ко предвиде дова. Ега, значи Шекил те гиляја совава уштава те жана в сине, керман ги акана кратко хај. Шужи, шужо текси, која си да? Соби те жана в сине, жана в сине, акана со жана ва. Чаче шужи. Джане, а да ека да му клюме медијаке. Да джара осуске. Добро, шај дека ми дај, иначе, од Олеске Ровге, иначе, на погодин гала. Леля, одмате рол. На джана осуске. Абе, да ја, джане, сари, ја му клюме. Да, ја кину бути. Дика, ке о шепките почела суски, на джала ке мисля сар девојс и ситу таленти. Меја кава е шепките, ако шлупе пред штар паш бершке, дава кергюмдески. Абе, джа, си нека тела стара академија, Тега не знаеш лашу карси ни чим. Оја, ма тега пада беше сте ки Белгија, на сеансте ки Германија. Кеда меа пет ке пенал шефке такето тан, ака тека кове светско познато, на само ки франкофонија него каджаси не будура, мо шефките ја варнаш на осуке на мајто. Ајде, еки Шакировски поздрав шеќе во опал, дали шајте ке рестинге таро то прало ал алион и сима ме грешки. Оке, ајде најте не гринав како керавле. Најма будке фико килебе, соске, ајде каде ли нафтиме царе, тикни. Нешто сум учинела, ама хем шајари дике нама дека на син бутко кефи, Андријано треба стопо сосим усетим јама. Сима еки фамилија е братучети пропаше. Прво братучети со хари на свало итало, хем мисјаме неке информација со на нефино, хем дава хари растажин јама, хари на син ко кефи. Јодолеске, ама намогримте пагаве Андријано скоро кефи, то веса стона чека на мека пократко. Дикава дека нешто на неа два шефкети са шефкети, ама на мангу. Мишала кого пошука, ем на динапе дека на нешто на потарија кето ти со е актуелно моментално.
Шукарат ваше... На ево врска, кале, на, што се му нешто. И шала од долка вас, дали е девлески ли боле тани бари. Шукарат ваше ошекил, докажи му узвесно чаво од секога што проверило. Мерхан, ту да му прал, ту си јам бут бари годи, ем бут си јам пирав до, интелигентно, меѓана, бут шукар. Ако некој на джанлама, меѓана, то бут шукар. Еја. Шарите джанлама, ошекил сојтано ки религија, ислам или христијани? Тоа крафту ми ги искрено, буциум, јако веруинава, хем ки Библија, хем ко Куранис, ки Библија веруинава со ске ми дај христијанка, хем ми пен. И джанеа шунеа лендар, Хари почесто, хем не се буке дозна. Неа, исто времено, ислам джанеа дека секоле манушеа со авеа ко лафи, праволот ке одолесар, значи со дуен де веруинава, само со падена си им одредимо, кога друмо ка лав, одел джанела, одел силе пеплајна. Значи, лески ќе воја качу. Ајке, значи, тари предходно дискусија со Кергем, изведо Дејан Суада кај тази пишинова, дека ко бијава на магијате джери ко забаве, дека кова. Едно рекор си со джан Пейро. Джанеа, козом врти не лапе, значи, со Акерена, во свето козом и тикно, веримо, значи, акава лафи, акава се очалува Кергеа, поздравам, фра. Значи, на само ме мала повише да Дженева Киркеа, бе, ле пример, Демек. Демек почо, али на нов, ов диджей тало на Гиля Вола, ама Джалапеске со плейбек, и еки, Демек Джала овда со плейбек, со мучинелато. Но мена мангава. Чак што више, па нека вакера в кодала газди, а стварно поздрави на овато ме, тоа има ге са сте бут. Чак што више вакерена, ава е Гили Гилав, хем джатуке. Само ек гилав хем джатуке. Ава мукто цеде, само беше до те хем джатуке. Намод народеја тута не. Те овато ме чијате ме рен. Само соѓенавта. Решингјум те начав. Према в дијеку инстаграм ек пуштама. Косовари ке поздрави на оле леда. Решингјум те начав. Керава гила, кој со и силе кефи дешено. Шунел. Почела о ракипи, дали кој шукаро ши кил те керал споти со група уличари или скоро вмите? Соскена. Ајде ти дека со исија вера, најшужи гири манге мехемо време. Оја, ме да гири манга ова. Шекил пенјек случка е тај река е на ракоро джанава си не тумен, буд случки, ама куша е ракеа не се стари нарада као вол шукар. Ек случка таре хајде ме танчеира, пошто ту джанеа башу кара. Си ме просим си не кореографи, значи келава си не прете гилава. Хем после, о гилеве да си не е спонтано, и калгим ја гиле, о сарине, о шукар гилеве, а кавоко. И после, хајде, починјам те гилава. Иначе, англедре кореографи си нема, е група кола се одоте од Джевати да од Таири, значи Буто Ерджани, Ока сами буџене си на Оберти, хема со тоа ке радала чаве. Извини, ако наша е сиен дада и се тумен чаве, ама буча марке хали мандар додека на циклона си не одува со банга. Еке, јавно извини гјупе, туме ге матава керен на извини гјупе, оке? Не. Аке, Валени Пучела, која тук е тани ти најомилено ги ритар од Тегида? О, на дженава, ке прескочува, кер ја Собите джанавсине сварно суджелна помаге, але ен поздрав джите ки туте, иначе шукарто сели сто сора по инеа, ма мисли на джанава. Егар поздрав джико Фердија, да у Фердија почело шекилтано јек светло шут какоро, пандатаро време сине амбициозно, карактер перду и деца, посебно цели навале, валяните дичи намен стари ми деа. То е са сто Ферди, то мислене сподери навале пута четири. Ферди оса сто. Джанеа дека ме да дикава ту скрос јавер. Кер јама каја, джане, шај као ляне си немаге со ко лајф директно агар напади јум ту почиваја, а ве соске на пишинеја јавера гиля, ама месим ма добром директно искрен со джанава на ете холяне си не, соске джанава каде му одговор со искрено им со мангал. И сварно, значи, надека наш ти пишина очаво, шај те пишина, шај. Само со када родена пелестар, а савке гиля баше о интерес, а ме палева керао, пале кире намо извини, нека шајто садинава. Ако керен би авен ге гиля, керен,
odotar za visinena e tu mare çabe odotar parvarena ama fino da tekeram ge ekekena o bernati su kalga igilia isto kozon paşe kvaş milyon yavalı znači su şu kaç şunu baskeneli hari osvijinova ne sarcidea tuta rodova sođenafta na džanao ama pale a čovjek odova seko džanao peske na esu mape na gazda to vam nekaske ili nekaste si kao Еј, дали ше ќе ни се дескри вистинско историјата, ролескоро живото, колески регилен, која та нија да гири? Да, мегилена нема... Оја и си имаме да дески ек се опишивим, када на кај и дуинаја, ем, ја вера килена нема, ама и си има доста со дикле, тари лично ми фамилија, тари лично ми мала пријателке, значи, ем, и си има доста... Када на кеја доста дикеа ки фамилија која мала доста ситуација а вот ки инспирација башка со девел бири нела ту не сар поја врчане те керол тоа кана мате не гри на омесиум од ово девел ако вакергак ту а гер ка керем а гер од овај Еке, од хани подарав джилесе, пилна ке те дикав се не гостно не са оготвачи, ка родав се не ја кај бете керо. Ама чим пеачи дикава не мора кана е гири, ја верпу ти поздрав шекил. Орхан, поздрав. Поздрав чиджико Кенад Османи, да. Поздрав чиджико Тајлален Бучугар програми, браво Бучужуи. Сплети, Кергам Бруда шекил. Осавсто, ајде, пошто ва Кергам баше во програм, ајде, ајде, текера таро кава лафи, со ске доста манфалинг, ја? Кога ке клоу штарто, ке клоу ол, е мангао текера во интернационално, шукар поштоан рейха. Оја, ем, кадика. Ајде, вакер ма Исус ке чина ген и емисија, ема кена, а това мора тоа ке равле, пошто джанеа вакер гимнет ке ко приватам на објаснен гјупе шукар, буд шукар и тук ја кава, пазин, су и си ја берада стране, акала сар вести со си кавена, читинена не сави, читинена, значи мета понекогаш правава, ем не се буќа дознајне, еке мора тоа кирав, а кала триштар информација со дознајгиум, ника се на дознајгиум само тута. Темерал ми пена на ен дека кена кирав оти алафи. Не сум искрено. Значи, тутар дознајгиум е фино. Значи, дека, кава кере нешто со джанава, да насијане са во джана со е позитивно, са со шуненама, джанава ле бучукар со не би изводинал нешто пестар со а те долти мене си информација со панда ни на шунгала, ни на джанала, ле ем не сигурно. Значи, Ако нешто пишем ја песте, без разлика на таро пејачија кера Олафи, нешто сварно со ка оволам ге кокјари, ов пушлярала пешукар, значи то дознајнала са вкочало со на неле, а што му те пиши нам, за да, о, те джанедма или те очи ти ми мисрана, од ова, вич мачвен ту маре богјате. Значи, шукаре, хема да те, а са ке емисија тоен, ме би ја кера отке верујнма, суджинала пемаге, ама, на само емисија. Продолжи, значи, тоа о информација са со дејален агар, бајрар леда повише, а ми би вакерава да, те почвинен си ја вер емисија, джанава дека шајкереа, пенгим тука помош ако требала ту месу тука кате, джанава дека си ја способно чага, джанава, ко сао дола бершат секоја каја генерација мрису кашу, но дали тале шел джене, душел джене или дали сука диколо видео, джанена дека буд посебно то гласо сине, ти годи сине, хем кер на джанава, кер, джанава дека од ова мангеале, хем способно сијан. И ранама која два пале, која кравција кена, значи, која пти кер гибе, теки презентацијата ро Рома Нюс, је куркосар тха гибле, мангава кава, значи, джанеа ке, ласо джанена, ма джанена дека ме сасојте ано аудио, визио, значи, радио, телевизија, кава портале, интернет, ано мангеки душе, мангава ле адва, Е, кана дикаја да ќе байрара, хари, о аспекти, о дикшиве е роменгот. Шукари, о Фейсбук, значи, тано е бут шужи бути, која се прајја бута, ама реја, ќе дигамен бут можности. Информација... Козо би шукаро да воро ми лошно. Тепа е бути, требала да бъдете користинала умерен. Джанаја дека бут бракија пагиле, джанаја дека бут проблеми уле, бут закане, мари беа, кошиве и така натаму, така. Ека на сојта ни идејата ро Рома Ньюс портали, идејата ни, значи, информација. Ека на ти ранавајќи информација, ме ке да читинавајќи информација негде. Автоматски джава ти ди кап, пример читингјум таро војник. Ај, војник е. Okay.
Кујунки јавер страница, ти капсо ова керла јавер страница, ема лад, провериме, значи, конфирмириме журналисти. И диксум дека о НАТО мешимо. Оке, што ми о НАТО мешимо, кујум директно ки веб страницата ро НАТО. Оке. Читинг јум се информација, значи, потврдинг јум на таро три шта. Сурсија. Оке. Историја. Хема дале, значи, комплетиринава информација јар. Ека на опортација, ово, еки, сима ек емисија кај карши-карши. Ковома ек јавер емисија, пошто исто Рома Ньюс ки со работка с јум, неа малеа, која со заедно која двада проекти ке раја бути, се басте саунд, аудио, видео, продакшен. Значи, се јаме целосно видео опрема, камере, миксете, осветување, звуко и така натаму, и така натаму. А кога те наоѓа на каја Каролина, ма така крави карантина, и Каролина, а мен ва нагем у Каладиве, кана значи со Авена Каладиве, веќ те джате опременина, ама ро локали, пошто леле ми е локали, кој те со ковол по Романиус, хем и продукција заедно која два там. Значи, кој е на мен културна емисија, кој е на мен политичка емисија, кој е на мен музичка емисија. Ака на Сојтано Шукар, моја мало Байрами од Себастос, офтано, будки тесно со работка е српско пејаченца, Николај Динович, значи, сакала Сојтане моментално, пошто обделали на озвучење ки цело Европа, ленгере пијаденге. Значи, во секоја дојто ти е и увек е да кавен копарец, кој воламе можност поек пејачи живо музиката на ентекера ек шоу. Пример, Ајдинович шоу. Кебашо, Јулија Бикушо, Нади пошто Лајтани Леске Ковас. Значи, кој од интересно. Хем, Сојтани ек ми идеја, а да ја мангзум панди телевизија, ке ја си имаме каравла, кај на тута рома госту или умето госту, ама те заврши на ва карија. Да, ама ми намерно пошли тоа ди теджана, искрено. И си има ек бучуш идеја, кој те со мангајате керав, а два си немо суно, те реализири на ва деја емисија, ама нажалост, джи кој те си нема и телевизија на што успенген се керале, со и си хајбаски и емисија. Пенгиан манге кратко акава, оја? Значи, ме мангава ме екипаја, теджа, ти каринала ме некој песте, мурши или джугли, било кој, значи, фамилијасно, ма тикала кај глупостија джугли, дека кави кила на соглаша намере. Теджа, ти те снимина, сар спреминала да ја рецепта два хајве, ем те беша теја два маро заедно. Ама, сар два тол снимимо, значи, сар су си кој енглеска телевизија, кој француска, кој германска, значи, ек шужо, ек не дала примера два темуке, те беше обски фамилијар. Интересно, интересно. Еген. Аре, ка продолжна е коментарентар, абе, Анди, сари ситу време, хемки група кара штуки, а те кере хемко лефтове. А два, Рамис викинала пе дефект, брле, викинала пе мултипроцесори. Кој ќе криво, ту се одно джанеа пенкалоја те пишини. Кој ќе нам обхал о Рамиси. Сера, ма реку, хем тук е Шекил. Поздрав. Ајде, ајде, мада чинавеа хари, ајте ке ратари сегашна ситуација, ша и нека ске као леснина нешто, не примајава. Ке мангија ту тева кере нешто бујрум, ама меа бија одлучен јум, значи нула информација корона тева кере. Ту мангија нешто кере? Ке Германија сари ситуација моментално, хајде, ту ке се обеше. Ту живи неако... Не сум ке Белгија, ама ке насим ке Германија. Кое се? А, Саргосто се, окей. Еке, јар. Кокова гради си јанки Германија Густав? Есен. Ко есен си јан? Оке. Е, ајде, нана, ешка почевто, ака не ја верди, и ка јарма тари тема. Која тани ти екипа со керала тоја бути? Таро А, Джико Шо, нели Аки Орхани, о Алекс, ама кој сни минала ту мен? Со скеди клюмо која пути Ари Колаев си јан сни Алексеско, распоти сни минала си јан. Ту си јан си сери. Почаво е Амал Мропашисто, о Рикардо, која со бути искусно, о Англијдер ги лавала сине, музики ке рела, панда-панда ги лавала. Балкан Ерлайнс ви кинула пелескир продукција, на жена секоја доба... Сар? Ере джо скоро чаво? На. Ова ке рела сине маге музики. Аха, оке. Ова е. Ама видеоски е и систо Рикардо ќе ма почало, втари синета ли Холандија, ама кај наки Германија почало. Значи, секој е добро ке да дзвони на ова почало, не се проблеми, чак што више ни лафина ке рела ценаке, искрено. Хем, мада и силе ке фи ов комонтаже ко кој ама, напрагела мо ке фи во ке рали скина, каве само ка си мине, хем, оресто мок маге, и, значи, дозволи нела, ке рела мо ке фи, чак што више када и сима не саве, окей, повише таре ме споти, а веќ идеја ја джанава со или Алексеске ти пишем јум.
Ама и си будбуќа со лакералеске, оке, ајде ка на стимин, ама му кавале, значи си има поверине баро-баро лесте, хем со кикрајка, о резултати клала бучукар. Хем шајте кравтке, ко моменти, бучужи опреме и силе, јектаро најболе. Браво, браво, баш Бајде, ме мило си се сарке бајде, те романе чаве. бајде. Бесврска кој то, значи, а мене треба да ти дикаме сар конкуренција, било кокова домери, а мене треба да ти дикаме, значи, сар јек, сар те објасни нам, значи, теше те поможинаме, ни ти кеја, те даме едно идеја, те си кова, никој нека скоро маро навела, бек Европа, пазари, тано баро, цари не. Сара, де тук идеята ке реги ги литуя. Ох, Ајде да ма глумба се де скапја ча јуму микрофони пошто кашлијум. Сара ритки идеја е ке реги ли туја. значи, на понекогаш треба да ма само тери киломено фартија ша леске да историја. Понекогаш треба да ма само он наслов, чак што више ака те иси ма, искрено кала киралт ке иси ма јек со пишеме само наслов, оджам бази, значи морате керал. Баклава, а тоа со мангала, те кера в гиля, мада ке нашу не само од наслова, ма и клол јаверчане, а и сима не се појаве да теме, би срејате молинаме. Аха. Ој. И сима јек, исто јек јавер, да е, онај паше олюбоморна, од ова нешто, как кол шука. И сима јек исто, да е мора пообазливо харти пишинала, Ја не окова када и каде чија на мукела ко буд букја кепе чаури кане пати на джерска не саве берша на мукела макава макава ма телефони и сао да објаснеа соски ки крајка кергјан лезе хем ки крајка као керема ги овса сто соски цело време да рандилен туке пазингин ту а мора да оте пазинам телефонсарка пишинам мора састи Мопсал Шекил Сарали со работка со принц. И со Кайра немамо тале. И со работка, месим сине ки војска. А о Еци, Мустав Еци, ќе не, сари, но влеја сине ми се таму војска, ма тоа овто, но ќе не, точно. И бека де клидун, веќе не, ов сар, ми ги лава сине, пила, ей, канавто, нека се, ако контакти, рикет со сар, теши ноту, а? И ракто, само со шунгама, Ви си, окей, ајде, ака ли ја мора да кера нешто. Ема, од отар, почми ја са. Те, со си не интересно, келам кој да Дарко Димитров, дека не са венги пенгиум, гелам дали принцеа, значи пише ми ги са, кога ќе ако студио да Дарко Димитров, Димитрови буџен е джанене ки Македонија, са најболе продуценти, ајде. И ќе ја да те, омануш, Искрено ваке работи ми ги на ферми гама, иран ја по домом, е кој гама андрете ги лао, мислам ако студио на ена иран ела пе на ферми ова, мисли ка аз ан ја кена те ги лао ла кава, ов джан ела и принце, ма на, ка аз ан ја, нади ке лао пе на ехе, мануш нин иран ела пе, хич, ништо, и ајде, иран ела пе лесте, здраво, здраво, да, кој ке пе и око ке лао, да, шекил ке стане, ајде, стани шекил. И омануш почелале од Дарко. Тома принц ка сте минеле ту на мангелата сте минел омануш, значи на джанела кој са сиум. Ка сте минеле ту пано ја мукме ка сте минел. Ваш беше Лопес ки ја ка сте минел. Маге можеше ки да ај маге деме ке такер да хали жари ме почини те гила јако ти ке мале. А че гила. А кера беше на оле нука та. Јо ке лале ске кај го најде бе. Ја кажав ќе па ти кажав, значи пее детето. Срано е, пушти ме мене. Ја кажав беше гелате. Еј постоа тар. Саси не со пенге историја. Па од ова ме леа хари поспречи поспријатели са елон. Гилава си не пратечи во кале џувленге место мете гилав мушко гласо ме женско гласо гилава коштар џувля. Ама давај. Не. Ама шукар, шукар моменти е сине. Само ке пале дира намен со алюма кате Шај си не кикси на джанал, шај на. Ам не навери на то, дик ек срана, си не кикси за музичко срана, ама када дикеа си тото брако, те Ей, мечаве, ака не се халеве, ама е вакерава на шукар. наштите хас о путери, о парета ро путери. Значи, Да, любеле. ума глядя. Е, чела о Алини, шеќе учитули нешто не воја Албертеја. Да. Знаеме. Да, нема.
ми знам од Халарски пучава. Оке, Андриано, ако сад вас со Пенјан со институтот плани баш и Романиус, ке баш во локален целосно време и шала ту сме некоја два, ама дали, ако Реснјан джија да те, дали туди ке сар водители, сар со емисија ТПМП. Е, ТПМП и секи Франција ке емисија ту Шпармон Пост, со водинова Сирила Луна. Оке. Мати клока на глупости фале на тој. Не си способен са кој што се боди. Значи, ме да джа на одово. Значи, целосно сценарија, режија, да, ама на нека сте викина. Значи, пошто ја мен, това кишутка, пример, това кишутка, ша ме да те ачхап се телеко умасниа вер кариера, најто умасниа каја кариера, ама това кишутка и ситу те викине пејачи, доктори, учимо чаво, кари, кокори, ки те кере, туке, кроникоирате ви кирен, пеке редке са кем се макате, нажал... На, ме харика поправи нафто, хари грешка во Киргјане. Леске сари нека вен, верувам имам дека каске како телефони сари нека вен. Него со тоа кире дур си јам. Хем, секој ексо као мангелте авал, кара дол баре от трошка тој леске платиме, а када на ето ни се ве спонзора, значи, на што те джипатар ти каве. Киргјуме, са со кирава, значи, секој проекти, ме коркури финансири, навале, значи, ајќе преска во право се јарки да хенгат се керав YouTube канали, сакале емисија со керавлен после чхавлен ко реплеј ко YouTube, джанава да соске, каде ка, значи, адвака керале, емка ка поможено мал шефкети. Обавезно, обавезно, пенгум туке ме, ме су има кате. Давнава ја керија мај. Ја, шекил кеда ка керио спот, бруда им шукар идеја ко баше Рома, а кај баше Рома? Джулиано Рома. Кеда, на хајдум кој споти, кај шај пишен ја ми ги пале. Мекава керавске кој споти. И силе е бут, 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 бут. Прекрасно чај. Со бут мангавала. Верима бут мангавала. Андриано, сар келела му прав. Не само со келела. Ака на со снемигене Алексески или то споти не тоа? На, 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 е пандови кој споти. Тоа маде кој со ске, очо, мангла манцарте му келела и агар кој. Е бут мило максим значи на е само со келела келела ти кела као кере брао со келела са келела ама дова ликола кур када сала уф леле хем брао баштава керат ке со андинган и си дуи диве мислим ги били на ома ги гили на мангава било кај ти чела кади кело споти те ди клан мокра као кере шеки целото споти оја ој прагјали Не, значи е сапко... Мете ме рава, ке рава цело спот и ојка право, мене најхри на е тоа интересно. Позрав. Се чубинела мандар, а? Домакинско фамилија Камберови Пучела, Шукара Шевкет, поздрав джи ту мене, Шукаре ми се е познато водителе Андриано, ево са сто. Мангрум ке предложена в туке јек предлог, те ги лаве хари народна, и си тута да ја дарва та родевел, поздрав во право, месио мон Судахан и дарва. Судахан, поздрав. Раметлија модат, када починуте ги лјав, акава забавно, ове ту. Дели не, але ги лјав наарно, кажато ќе кобјава, кокоа. До негде хари рана, ама ако лескаре лафја, на нашите гарава, на. Ама, јек ја вер срана, ќе козом, пример, сима, ама ласој народняк, ќе шуже ги лјај си кола. Лелумте ги лјавав, дикен ако мешап, лелумте ги лјавав лен, ги лјава лен, хем сар ленде, хем хари комоко, Ама пале наштитире нама скро со до те, со жена, на жена Соске. Ту шефкет, него ту, брајки римки, значи ту, ту ти си тута да ја стрека, на ете ваке рав на жанеја те користи, нема, ама мрзало чаво си, ама. Значи ту, шај тоа е бучукар народно пејачи. Соске, ка сватирина ка на буджене, буджене на жанеја деко Ервини прво гиравала с незабавно. О Ервини насиле народнако. Коле си неки мена, ге. Тети ке ламе поздрав. И улога, значи, народно пеачи. Соски, попаројтано те ги лаве забавно, него те ги лаве народно. Пучела о сејати, шеќе упрала савета не о неве проекти. Хо, и сима, буќе не пушлема од ова сега, дека му кав, од оја земер. Ова, ка му кавла целосно, ске буд пушлема баше да ги ли, ка му кавла гјар само нека ске тоа утешно опеске, и сима веќ Дуј гила со гила те, хема и сине се со ја вера програмири не напе, ама лелам хари време е Алексеске те завршина, значи е чавеа керава бути со керала манге, керава леске, хем аракаја моменти леске да те завршина манге, и од овај, але ве, без сена керал си не манге на джена, мангава, ле, едноставно мангава те помошина, але,
ама некој се сте олада нуди ненапе. Чак што више, ек моменти, нема воска кастре, ми гиом теплатине, баше не си музика, одате скоро Радхоля, Мок, Амаропе, Мацар. Соске теплатине, а ме си ама каде шај те поможи, на мен кова, са шај ту мечавески, значи на не лафија, на не лафија. Хем, поможи на мен, одовај, најважно. Е, па е кегер, значи ше кил Амире саја ко крајва кај емисија, кеѓа не дека ме по екстати крајва кај емисија. Дали ше баши о крајо, те му кеја ме ги ектикно дело, тарја да е и ги рисо манглян, пошто најпич като те ги раве, пошто моментално на нети ситуација агаре, значи, ексклузивно, ке сари ненге, те шурен нешто, таро нево проекте ше кил ескоро, ме качамо микрофони, ти клав тари камера, о ше кил кол корпори. Магијата на интересно со скедика и музика и тали кракера world music, значи светско музика, аутактија, емо стиле шепкете скоро тано Индија. Значи и сјака еве туве. Алла ме и Индија и тали те. Туве ту добро е бут музикално туда си ано. Леска и не се буќа. Хало веле бутја вршен. Бутја вршен. Да, бе, озбуд. Егер, поздрав Дејан Тукеда, поздрав Сари Неге. Шекил, тоа има ге са стол со кој са в кој случај, значи, приватно фамилијарно со сијанс, немо прво ми са фири код дуито циклус става емисија со Ковен Карши. За благодарен напред ке буд. Женава дека никет на одбине, ама увек со те родавтор, увек со те лакеравтор, ке, значи, лакере Андреано Акатесиум, ке да магија, пиши магија, ке заврши напред. Тове са сто буд. Дали баш и крајка, манја нешто те вакере, сакале джененге со дикејамен и со пратигејамен? Оја, са сто со гјар туда фали нема, се ни нема, е мисто времено на Динамо сате проекти, ако ен туке успешна, сар сој, ди ми пагеа дуито пути мацар во мразо, а иде дека, а кава пути кај каджа дуре, ама на Динамо каджа дуре, мислим, сигурно си. Тиренама ек со палеке киренама ке ми вратуќе тескери ситуација, ка за Моринов Саринен ек тикно молиба ми вратуќе теске тоа лхари пошукар, хем ишала тескери фамилија ма точил никат ма зами овда те уш толку пре, и тоа са шукар Сарини, фамилија тоа лхари радосни, иначе Сари сиам којот моменти не шужо. Баш и акава вирус, сојаната пале мангао тире намо со ски дикао ко мануша хари. На мена сум никој ем ништо, мејака на нека се бешава ка тем те да годи, него само лакерава дува со харис манан трал смети нела сар сари не сој, ски дикао ка на почесто, акала дуи диве дикао почвен ге бут лајфија хена, сојаната со кој на тримингиан или дер некој те кула им те деламе сила, те совети неламе, ама никој на кери га дува. Значи, нама, циден на кава аритари годи, соске, на само те циден, него овен хари стрплива, дихиндорија верем манушен царија гиринена, мате кова ленге ке замка, те нервир намен, па ленцар хари те понашинаме ја врчане, те овако проблеми. Од ова хари, едноставно муке, на савки ситуација е тали со дикена дека царија не си јам по баро стрес, паника, дар, хем, гелјум те ки нав, верим ма. Јанесар дека е манушен, капе некој не со филми си Јан Андре, со вакереја туке, хеј, имаш ни кујнала, и да нала пеко зидо лепингапе, деме ка, а, те нало нешто, мадара кујна, кана, те пиши модова, ја, ало ек моменти ки каса, значи нала са рутинг јама кујва, чајве, веке те кујна, Андријано, ме темера вакереја туке, сари не дикена, мада те,
penala, hej, su momenti, ja. Znači, naštite kujne, slobodno to vete kujne, on ma svašta obog ja, jedo leske, znači, Čika. na, hari, opuštine tu men, ke, mada šaj, akava momenti na e, emisija, ke kovama, o momenti daj, Ai ke chaya kana ne koi hari tsiri yamnen asakir yamnen ili mada na sim sin hari ku shukara a pona she ama mangao to kera nese momenti egar i kale tu mare go gyatar suje na tome mada na shti janao deka na shti e jane da su interesinela ma kawa na kana te kera ma jando ne go interesinela ma sobi wa kera ke tu hai soske ko jamie isto panle Ok. Okay, budgujwa. Ok, burgujwa, janawa sa. Ama ne saben, ne saben, știi că colin cu anava, n-ai o doua so amalai so janaele, nego ne save so jan. De gerena pe, gerena la fi, dar o muslima lungo, de mec, au, develo, develo, tu ako na daraya, trebuie te jatuke ki jamia. Tu ako si ante devlea, trebuie te jatuke ki jamia. A ako je doua rizično te na jat, znači, bare mače tu ko Facebook, Na genau so te kritiku ne amen de me kamena veruine tu samo veruine hem am halovea ma so mangal te kram ma kritiku in bare beshtu ke chutin terin sarjane te familie asafken na genau asafken Na nashti halova Европа живее ки лаично држава лаик значи секој шај те веруинал ти пи вераш секој шај то веле по храми џамије синагоге цркви така така таму така натаму а македа и држава значи председател ја нела е одлука а двај таму дека мора сате памет ека на олако од 12 сати на мате мислам дека од делка и крол англидер и држава каква е ситуација како така на пример и држава забрани џамиње ти чедаме на одево Ревете прави тронга на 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 мено на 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 мено кераотке мено кераотке од девол дека кирки на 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 шај хари ја врчани со тим јанма мен на жена ко джами е соски панле на жена ко джами на канадамо од дела како па два мага така значи кеди си е државно закони мора два закони а деа одлука се поштој неле але ова ту але ова ту ама грација тоа како ќе ремаге да и сима нуша со надарана со маге на теџан Su kao kjer magi na ima nuša so darane i modoleski da na džana, Adriano. Isi. Od ovaj mola fi, ako te dara, sari nisi ame, dar šube sa. A on bare na mangava te sođan to mange, lično na suđinu ape, pale nikad skjera što ovo gazda. Mangava te kjera na suđinu ape mange so čivea tu, Andre, piši nea nešto svašta, kjer ja tu pođan do taro sa okula, mada pođan i tuta, a... Halo, ja, a na sjano do Romđandu im kritiku i ne ja verim. Čutim tu ke, мена сиуне со психијатар, не со доктори, со мека пишинав, хемка улакшинав некаске. Ама ако шај ме фамилијаки или јабанджијаски, кеќе неске улакшингиум од ова совет со калав, са пример, нешто со диклум тутар или филан, филан ман нуше стар, пазен, со четингиум, вакирава, е, ча чи силен право, а? Хем, джанеа, со ако ме сиумо шекил, бре, големо гон, со и си врска, ме да сиум мануша и нека сар, сука читинав, фу, ко се ти намари, сар, алеовема, А два со кашватино дека джико мери бе мануш циклова, овкар унапредено будко живот. Никој Утолеске, а кава со кергани шукар лафи платформа, каја исто и да шукар по некоја што делина маре грижи, те улакшина е ке кеске советен цара нас те чуваме на отете го пиринаме, ама со тоа керав. А ке шужо коментари таро демо да те мисна харе колинге со на нелем планија Марокко 21 век. Значи, джанава представа, не закаснигем да кава лайф, пошто Посејан се колај, шунгем тут, свати на ето, ама верувам дека сар поединке, нашли смери на јабудбуќа, соќе ке да манглян те кере, ке да манглян тут те кере, само речи на тушевке, ке да манглян од демо те керело, Романо фонди, секој фамилија те да по 10 еври ако масек. Ти ке да, значи, сао Рома со семки Европа, ти ке демпе алла паре, за свај ке случај кака треболе Ромеги, која би сутно време коваламе сне милиони. Милиони на коваламе сне шај сете помоќинала сојо најзагрозиме ка шај сме. Ека на кога вака се причинама, само ари шеќе пале, мора да поврзинаваме теме со мислинаване. Осејати преска по пушама, поздрав джиту мене, Андријата, има је пучи ме джитуте, соске пошминеа кереа, нешто шукарем после цидејата. Значи, е прво тема јак на сова кереа, значи, тоа ламе се на фонди, ка сватинен мака на са. Ем соске ме цидаа пе,
ќе кера нешто шукар, значи со односиновате со видео, аудио, телевизија, лево, десно, жансо, на жансо, на жансо. И клона бут копија, ама неквалитетна копија. Ме, на те губина воља, него ва керава, ајде каму кажу, ти капджи кај каре сена лама уша, со мислена дека шај нешто те кере. Значи, наштио веа два со насијан, него или и си туле тарло, таро дел бич хадој туке тове, ме наштио тоа веачи, таро шефкети, а о шефкети, значи тоа водители царманди, или те педжадо пошукар и опрема и техника баш и стриминг керавала. Баш и видео сачи тамо, за стриминг кала буќа нашти, а за монтажа од мандар појако пример. Или и ситу каде ја бути бијандиле на далеја, или на нетула. Каже ќе школа, ка си тове, тоа се нагер секој ек джукел колу касапи, ме два лакше увек кориснавари, ка пучер ма тоа. Па цело две беш халан лаки касапица, ли хело касапица, чинело ома, сар пандуинело, ама не ек джукела ни чутало касапи. Е, ќе давај тамо. Аш ни када ли си панали са ве... Интересна, а? Интересна коментара. Ерджан, е, акетано Ерджали, да. Поздрав Андрејано, легендно е, наравно, кила мару учители, група каде. А во време, а Савко, секоја ситуација која се на задат те оверлен анав, е, га, точно, значи, матовена вла, мако ли се на негативна ситуација, ме ако и пловава ко, ко лајфе, на палеки рана, а и шефке пали рана, пек има нервири напис, кој по право си усо керава. Значи, ме ако и пловава ко лајфе, а ти информири нап, те керав, значи, ме надава шкембе моа бети, а лафи за тоа ви интересно. Е, Андреја, но генерација тари 80-та година, ме со се мала, а мари генерација 80-та, 79-та, 78-та, джија кара некој са стерла со джанајамен, джанајамен кој кокова танта. Значи, ме и сима, проверим информација, а вдје чак намерно со ске некој зазивингам, ако не са ве коментарам, но и зазивингам, а него само, че јумле ге ми новинарско карта, мани сима француско прескар, значи ме су поправило новинари. И ме ти клавна кола е все која дивеат, вајта, но кокори сте еромеги. Вале ва керат ми ге мечавете мерен, е ратио француско преседател, ки телевизија, Кергјане Штолафи, пало две крило министери за внатрешни, Кергјане Штолафи, Будрома Шефкет на Халиле, со Кергјан Лафи, Јавинена Пеманги, Андреано Сочинја, Солеа Шајтиклова, Кеда Шајтиклова, и Бутеджи Ненгер, Рјумо време, објасни Јумленге, Кер Јумленге, да после ки крај, ко крајот ши Јум ко Фейсбук, со требола Ленге да ти шај. Пале нас ја шукар, пале нас јам захвала, ки крајка. О, Анди, делале рецепта Тешаја Вераки Рена Маро, од Састо Роберт, со Миснеја Јаре. Ајде, последно коментари таро кемчуем, че навеја ке коментарин, тар машала Диксо Баро коментари. Како демо на неја мен одла парете, мислина ленге на сие милионера, одла мануша морате мислено милионера, а менде кога мисли наја маре роменге, о паре стои та нек хедиме, джанако не валашно буке, таро шел денарија, ко е на джене джана по 10 динара, окола джала која дала чороле со вајтерија, точно, значи си буд злоупотребиме. Ака на месар медија те почнем ти истражинам, джанава бут информација, шајк две ки кававлета, кој кај рела паре, таро кала под наводите со кедена, на со кедена проекција, бајтано ја вера проблем. Ама со кедена, козам динге, кај динге, значи ја че да кара ка, ама намагате чепчинам. Егер, ки крајка са кергјавен Андреано, браво су за луса, кеја паника поздрава. Далески, значи, шефкетеа, ерат манглем те кера кеја емисија, нула. Ама извини, ме хари на сум сире кој кефи леда хари на денгим лео доја воля. Извини не мојде. Шукар си ме, значи, мисла дека задоволенгем саринен, одувајте но. Ме пале, манглем те крав то кефи, мада на синема ге джико лајф. Тове са што, се ни навале тута, ремджа не дека исто тари мистрана увек са со шај. Услужинава ту сумски ко разговара. Ајде магланте пана, мате задржинато. Да, тоа то е со со шекил, поздрав туке те фамилијаке, сари неге, Мишела Чепикава, Тамара Ева, сака ке рај дова, од овте вас делем, тоа е радостна кишела. Тоа е со со. Баш и крајо, кава ке нешто? Ништо, поздрав, джи сари не со лелепески по време, те лике наоен, те грешигам нешто извини наемен, те досадигам, ти ми не извини наемен, те кергам шукари пе супер, драдо и наома, одувај. Ок, шевке тоа со тоа направо, хемџи коди ке ве кади каме. Чао. Ајде мокро, чао. Егер, значи, едва се не ошекил, се нами джилесте, джилескири фамилија, овен са се, значи, е рада со на кагенту менцар и ексаати, ем дешу панч минути, а менцар, ексклузивно, значи, од дуито циклу стари емисија Карши Карши, која со кололе емитуј моко Рома Ньюс, моментално би хената ри мечхавески рисова, значи, емитуј нао, пошто и сија кеја Каролина и Карантина,
А иначе, значи, Роман Јусен, Себасто Саунд, аудио, видео, продакшен, и сијаме на Маро Локали, кој се преволат и искадири наменен, па на по-професионално, значи, те води на Тументар Сакал информација, те сподели на информација, те ке ратуме ге забавна емисија, ентертеймент, кој со кова на динаемели јек европско медиум, независно, алба на динаемели, независно, тамо, сигурно, партиско на сирника, сар поврзиме, значи, сека сар шајте критикуј нас, сека шајте пофадина. Ема на динамично дека значи ко е професионално ниво кај ќе рату ментар бутем кај ми тунат меѓу гучу жи програми. Овен са сте рада со дикенма, мангават ме ге екологират, ем дикент ме ге рати ек фунди мали хем вести, со скеджа најамиши дека сем ки каронина. Ајде, поздрав цари неги овен са сте.